Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, магден ценеме прохилада. Контекстот дрси дружинами е битно актуелно тема која се повезими, а каде што живе племенито Мубарек Масекоја Рамазан, одватано зекјати. И си буд пучибе реселаменје, котаро зекјати паче прилика, сарне заедно, те си клювато поздинамен, зекјате па им те обновина која се обистриджан. Хала муслиман, соитано о зекјати. Теме, обавеза мудрост, те поричине чистибе благодат, корист, награда, друштвена хем социјално корист. Зекјатитано трито исламесоро стубо фарзи котар опанч исламесер стубија. Пало шехадети намази, авела одма о зекјати. Која со и прописиме премали веќина исламска учењакија пали хиджра. Не саве исламска учењакија сматринена да о зекјати прописиме дуито берш пали хиджра. Ту ме сујам шеријатска обавезници. И сјамен вредност котар одејба о зекјати. Сјамен вредност. И хеверни коса анела корист хем плодјаки практично примена о ислами ден дои о зекјати прала муслима. Прала муслиман. Дин дој о зекјати одазевинеатут ки куранско наредба хемо одолеа заслуженеа бари награда. Па тусар вернико барабар манцар дужно јанте покоринетут ко Аллахесе субханеху таала наредбе. Бизо озбир дали халилан оленгоро мудрост или на. Само о Аллах джанела за право мудрост прописви о зекјати, а мене откриме само несавеј олендар. Хемо да се откринеме ко некој црте кадика качерахри лафи олендар. Под број 1, пути која се открими тани, сар прво Аллах Џелешану вачери ки сура Ел-Бекаре саранду 3 ајети. Черен ибадети хем зекјати ден. Сасувачерджум, точкате о зекјати тану 3 стубо исламесоро. А вела пало шахадети им пало намази. Значи одма пало намази, а вела о зекјати. Ваче дикака теки сура Бекаре саранду 3 ајети. Аллах субхану таала вачери черен ибадети кланинен хем зекјати ден. Значи одма пало ибадети пало кланиве, а вела пало намази о зекјати. Черен ибадети хем зекјати ден хем заедно околенцар кола со ибадети черена черен хем тумен. Значи кате јасно наредба котар Аллах субхану таала зекјате се. Кајте допе зекјати ти улајпе о зекјати. Зекјати тану обавезно свако оне муслимане се која со последуини нисаб. Нисаб значи ни доња граница, ко исибе берш хем диве. Саво цил лесере дебнасор, хала муслима. Лесе дебнаја чистинеја о исибе хем едуша поможинеја чорорен хем зорјачерео хако ко социјално хако. Зекјати тану исто важно сарсој о намази. Зекјати тану исто важно сарсој о намази. Под број 2, сардуито ки сура Ет-Таубе шелу 3 ајети. Вачери, Аллах субхану таала лекотар оленгор исибе. Лекотар оленгор исибе зекјати. Олеате чистинелен хем берекетите черелен. Берекетимете черелен. А кате дикаја Аллах субхану таала вачери пекамбере салаллаху алейхи ва саламе лекотар оленгор исибе о зекјати олеате чистинелен. Хем берекет лимете черелен. Со значини прала муслиман
да o zekati čistine manuše, čistine lesoro isibe, hem anela lese bereketi, čerela le tol bereket limo. Prala musliman, a katardi ka dui poruke, ko ajeti, a menje dindoj o zekati, čisti be o isibe, e duša hem anela bereketi. Ka se dela pe zekati? Ко перела ки категорија кога заслужини да дълпе олесе зекјати. Под број 3. Сартрито ки сура е те обешуварде што ајети Аллах субхана наредиња ка се те дълпе о зекјати. Ко куранско ајети кои соле хако одговор тамо. Зекјати припадини само чорорење, неволниконење, окорење со чеденале, окорење ка се калбија валяните придобинен, за ослободи бе робо, борждиенџе, која лесо хнав ем путникосе. Значи, о зекјати само акалење перела, дедлапе. А като Аллах субхана помињов то категорија ка се делапе, и единото не од улама нуша примавот си ко зекјати. На делапе било касе. На делапе било касе прала муслима. Штарто тачка хадиси котар о зекјати. Стубја исламе сере акала. О ислами саградимојтано ко панч стубја, ко панч буча. Прво сведочи бе да на не вердевел сем о Аллах субханаху та'ала. Со ја Мухамед е Аллахов посланико салаллаху алейхи ва селам. Дуито клани бе о намази. Трито деј бе о зекјати, штарто пости ко Рамазан, хем паншто о хаџ. Саво статус и солео која со надела зекјати. Под број панче, сар паншто мангеја прала казна околе се која су надела зекјати. Значи, са кома нушо вела казнимо која су надела зекјати. Прала муслиман, ту која со кланинеја панџ вакти намази, морате де зекјати. Сосетано, изричито дужност на недозволимете избегинеја ќе обавеза са муслимани. Ако арахијатот ки категорија околнегери кола сој дужнате ден зекјати. Значи, манушкова перела ки категорија, араки пе ки категорија, која тамо дужнате дело зекјати, олеси на недозволите избегини. На не се дозволите избегини, напротив, следини се казна. Уколико избегини. Важно, околу која со одбинената ден зекјати, там најчесто разлог, тамо ко мануш шкртост, цицјаши. Која тамо јекота најчеста разлогја со арачоло ко мануш због чега намагате да зекјати. Цицјаши тамо, силано песто два шкртост. И семен порука е савкење бутважно. Значи глава со танеш шкрташија, цицјашија, семен бутважно порука савкење. Оквакова со одбини дејба о зекјати, негирини олесири обавеза. Негирини олесири обавеза, овела отпаднико котар ислам. Овела отпаднико котар ислам, перела ки категорија муртед. Премало мишљење са е исламско не учење конгор. Значи на неј кес одинго неко са. У исламско учењаците не е сложна ко одова и сиден едногласно став да мануш кова со одбини дејба зекјати негирини лесири обавеса овтано бизу ни се исуњу отпаднико котор ислам. Хадиси која ќе тема преносине Бухурейре ради Аллаху та'ала котар о пекамбери салаллаху алейхи ва салам со кои соле злато сребро а надела ленгоро зекјати ко судњу диве ка волесет харуки јаг.
каволе се таро, од вас усиле ки јаг. Одолеа капекел лисор чекат, боцнехем одумо. Бележини ако хадиси, Муслим рахметуллахи алейхи. Тенаде зекати исполнеа обавеза котар бару джунахи, значи береа ки категорија кои се чиреа бару грех. Нијети коде бе озекати. Ако е тамо исто джихари бути важно е битно права муслима. Одброј шов саршовто нијети коде бе зекати. Према мишљење апсолутна веćина исламско учењаќа нијети за зекати тано обавезно лафија е Аллахесер аззе ве джеле. Ки сура Ерум 32 ајети вачери Аллах субхана таала а зекати која со дена мангена одолеа е Аллахесоро лице. Аџиха вачери Аллах субхана таала ки сура Ерум 32 ајети. А зекати која со дена мангена одолеа, значи е Аллахесоро лице. Доказ котар онијети зекатесоро котар Омер радијаллаху таала. Ко дињао зекати со вачерџа, односно ке дињао зекати со вачерџа, ме дава акава ради е Аллахесо. Ана ради похвало манушад манте фалиненма. Сарме дим зекати, козум дим зекатем слично. Ко дела зекати, нека дел чисто не срцехем намерае. Значи, наза похвалу, на манушате вачерените шунјол, олека диња баро зекати. Значи, после дини шужи сума паре, шужо богатство, шужо исибе, баро исибе. Важно права муслима нијети тану клучно елементи е зекатесо. Мора те нијетине патеде, управо са сочерџа Омер радијаллаху таала ан. Омер исто аџикар вачери преносини хадис кој намаруман ко пекамбер са сен со вачерџа. Хадис кој со бележино Бухари Муслим рахметуллахи алейхи. Буча врединена пепремали е намера. Значи обуча текле врединена пепремали е намера. Хен свако не се припадини окоа со намериња, свако не се припадини окоа со неде конијети, ко плани. Нијети одлучимте да зекати кому исибе ради е Аллахесо узвишиме лице. Важно, хала муслима. Нијети а не ако срце, ко калби на изгоринеа са ко нијети чибја. На изгорини пе нијети значи са со веќе вачерџум одлучимте да зекати кому исибе ради Аллахесо узвишимо лице слично. А кава нијети на нела пе чибја, веќе нијети мора толчи ко срцам дрехо калби хала муслима. Вредност, мудрост е зекатесоро. Под број ефта. Сарефтато вредност е мудрост е зекатесоро. Чистине о исибе е душа котар социјално хем джунахја. Поможи бе чорен и си социјално правда ко народу. Барјаро берекети ко исибе. Зорјачерио пралипе машкаро муслиманја. Сикави захвали бе е Аллахесе кој исибе која со дињато. Значи, о мудрост е зекатесере прала муслима, чистинеа токло исибе, ти душа, котар, циција хем джунахја, грехја. Поможинеа чорорен, хем и си социјално правда ко народо, барјаро берекети токло хем, то исибе, зорјачерипе опралипе машкаро о муслимања. Хемодулеа си кавеа захвалност е Аллахе субхана таала со Аллах азza джеле дињато. Оде рско до берекети. Сар дела пе зекати. Од бројов то. Саровтото кобор дела пе мкасе хем нисаб. Зекати дела пе дујте коаш посто. Котар паре, злато, сребро хем трговачко роба. Значи му клакола и сен трговачко роба хем олеме период еден зекати. Зекати прописимете дел пе дујте кваш посто котар о паре, злато, сребро, хем трговачко роба. Дела пе коколов то
категории кола се помијан ко куранско ајети. Значи, асалкиње делапе о зекјати. Пажња. Кога се бутеме е важно те жанекава. Зекјати на делапе фамилијаче касијанки обавеза те издржине. Сарсој чаве, значи, ту јан дужно те издржине те чаве. Дат, дај, дужно јан те издржине те кледа дем те кледија. Олине на перелапе те де зекјати. Сар делапе о зекјати. Делапе ке исполнена по условија нисаб доња граница ко хиџреско берш, а не шукате челопе од ова чисто не ни е теа. Нисаб значините уни граница кои си бе тренутно, значи, акава палну берш 2000 бишопто берш тани за сребро, нисаб те уни граница, значи си бе паншило и няваде шупанча. Грања, чисто сребро. Толтут. Дуито за злато нисаб те уни граница тренутно овтова дешевта кома само 100 грамја, чисто злато. За паре дешуи 1000 хем шошил ењавадеш нисаб те уни граница кои си бе. Ако ту укупно вредност кои си бе паре, сребро, злато, инвестиции, доресела те промашнеа ке акала износија, емачола јек хиџеско берш тегани јан те де зекјати дујте кваш посто котар и си бе ко зекјати. Значи, ако переакла условија, тега те ту јан борџите де зекјати. Сра практично те да зекјати. Пажња. Израчунјум укупно и си бе кога со кувела ко зекјати проверим дали на хела акала упруне цифре со помијам котар телуне границе хем кои си бе, хем дали од ова и си бе хине јек хиџерско берш одредиме дујте кваш посто, од ова и си бе де е чорорење околење кола со помијам ко куранско ајети. Савет учиња конгор. Зекати шајте делпе било кет ко берш, ама бутма нуша дена ко Рамазан се бе пи побари нагреда. Аллах субхана не шукар джанела, а кај не ко кратко важна деталја ки тема о зекати. Тоа е ко Аллах субхана те чела ко толку та корис ко та хајра маре ромеја. Тижамари лафи обширно хем објаснијам ко неко бор тачке са важна бучаа е зекјатесере. Моля Аллах субхана таала Аллах те ченамин контра кола дена зекјати. Хем ти каламин контра кола којте не цияшја хем син шкртоско пококади. Дикен со хајри ва лах дa'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.